Göztepe camiasına ve taraftarlarına buradan öncelikle selamlarımı iletiyorum. Şampiyonluk yolunda yaşadığımız çok şey vardı. Ben direkt final maçına gelmek istiyorum. Final maçından önce, bir gün önce odada bayağı kalabalıktık. İşte Emre, Umut, Halil, ya takımın %70, %80'i yabancılar da dahil maçı konuşuyoruz. Maçta nelerle karşılaşabiliriz, yarın nasıl bir maç bizi bekliyor, nasıl olacak diye herkes değerlendiriyor. İşte şunu yapmamız lazım, bunu yapmamız lazım. Maç içinde bunlarla karşılaşabiliriz. Tabii zaten hocamız gerekli taktikleri bize verdi ama final maçı istekle kim daha çok istiyorsa onun kazanacağı bir maç olacaktı. Nitekim maçtan önce sahaya çıktığımızda inanılmaz o atmosferi gördüm. Ve ben gördükten sonra yanımda da galiba Lokman vardı. Abi dedi, bugün dedi çıkmamız lazım dedi. Ben de merak etmedim. Allah'ın izniyle dedim. Bugün yine şampiyon olacağız dedim. Yine maçtan bir gün öncesine gelirsek Günay oda arkadaşımdı zaten benim. İşte maçı konuşuyoruz. Penaltıları konuşuyoruz. İşte penaltılara kalırsak nasıl olur? Günay zaten bütün herkesin attığı penaltıların üzerinde çalışmıştı. Sadece bana şunu dedi. Abi dedi, yarın dedi penaltılara kalırsak dedi, Semih abinin penaltısı dedi, ben dedi sonuna kadar bekleyeceğim ve ortada duracağım dedi. Sonra tabii maça gelince de maçta penaltılara kaldıktan sonra penaltı, yani Semih'in penaltısından önce penaltı sırası bendeydi. Aslında ben 5. penaltıyı kullanıyordum ama sağ olsun Umut Nair benim bütün özgüvenimi aldı baştan önce. Dedi abi dedi, kesinlikle dedi senin penaltı kullanmaman lazım dedi. Niye, neden dedim. İdmanda bütün penaltıları attın dedi, maça kalmadı dedi. Tabii aklıma maç içinde o gelmiyor ama böyle tam topa vurmadan önce birden aklıma geldi o nedense. Zaten penaltıyı da kaçırdım. Dünyalar başıma yıkıldı. Dedim ki ya bunun sonu böyle olmaması lazım dedim. İnanılmaz bir üzüntü içindeydim. Sonra arkadan bir el uzatıldı. Eli omzumda hissettim. Günay dedi ki abi dedi merak etme dedi. Senin için bu penaltıyı kurtarıyorum dedi. Nitekim Günay da penaltıyı kurtardı. Son penaltıyı da Sinan geldi. Ve o top filelere temas ettiği anda inanılmaz bir duygu yaşadık. Bu duyguyu Göztepe taraftarına, camiasına yıllar sonra yaşattığımız için de ayrıyetten gururluyuz. Herkese selamlar. Bonjour à toutes, bonjour à tous, à vous les supporters de Göztepe. Je m'appelle Jean-Jacques Gosso. Je vais vous raconter en quelques minutes les déroulements de ce qui s'est passé à la veille et au jour du match. Bon, moi je suis un croyant et j'ai pris toujours à la veille des matchs, de chaque match. Et je prie et demande à Dieu de donner la force à moi et à mes coéquipiers pour gagner le match. Et pendant la nuit, je dormais et j'ai rêvé que on allait gagner le match. Et donc après le lendemain, j'étais vraiment serein, j'étais vraiment épanoui. Et ce qui a renforcé aussi cette force-là, c'est lors de notre causerie, avant chaque match, et la vidéo que les dirigeants ont mis. Et dans la vidéo, chaque parent de chaque joueur parlait, nous motivait. Et pendant ce temps, je regardais mes coéquipiers qui pleuraient. Et c'était un moment vraiment décisif. Je pense que ce moment a beaucoup contribué à gagner ce match. Donc, les dirigeants, ils ont mis les moyens. Franchement, je les félicite parce qu'ils savaient ce qu'ils voulaient, vraiment. Donc, ils ont mis les moyens. Et c'était vraiment intelligent de leur part. Parce que ça nous a vraiment motivés. Et voilà, et même quand Eskişehir, ils ont marqué le but, le premier but, moi j'étais vraiment confiant. J'étais vraiment confiant, je me suis dit qu'on allait gagner ce match et rien ne pouvait nous arriver. Et on était une bonne équipe. Il y avait tout est réuni pour qu'on gagne ce match. Franchement, donc voilà ce qui s'est passé chez supporters. Et vraiment, je vous remercie. Et même si par là, je suis toujours les matchs de Göztepe. Je serai toujours Göztepe, quel que soit ce qui va arriver. Donc, merci à vous et merci encore d'encourager cette belle équipe. Et puis bon, que Dieu garde Göztepe. Et vive Göztepe et j'espère que tout ira bien. Merci, à très bientôt. Jean-Jacques Gosso. Ciao, ciao. Ben Leo ile kalıyordum aynı odada. Leo Schweschlen'le kalıyordum aynı odada. Onun da söylediği bir şey vardı. Kesinlikle bu maçı almamız lazım. Kesinlikle finalde kazanmamız lazım. Bu zamana kadar böyle PTT tekrar bir final görür mü? O da aynı soruyu soruyordu kendine.
Ben ona birkaç hafta daha önceden demiştim. Son penaltı bana nasip olmuştu Alanya'yla geçen sene Adana Demir'e karşı. Bir sene önce. O da şunu demişti. Belli mi olur? Belki bu sene de sana nasip olur. Eşimin 2 ay öncesi evde otururken aşkım ben kesinlikle sana inanıyorum. Ya son penaltı ya da son golü sen atıp şampiyon olacaksınız. Maçtan önce arkadaşlarım yazması, hem sosyal medyadan hem de bana mesajlar atması. Kardeşim kesinlikle sana inanıyoruz, sen gireceksin ve son golü sen atacaksın. Beni tabii daha da heyecanlandırır, daha da çok mutlu etti. Murat Akın'la biz beraber yürümüştük. Bayağı bir yolculuğu, bayağı bir beraber geçirmiştik. Murat dedim senin kaç şampiyonluk var? O 7 dedi. Senin ben dedim 2 dedim. Akşam biliyorsun değil mi? Bu 3 olacak, sen de 8 olacaksın. Göz göze baktık, tekrar gülmeye başlamıştık. O gülüş belki maç sonundaki gülüşümüzdü. Çünkü maç sonunda aynısı bunu tekrar ettik. Ve demiştik hatırlıyor musun sabah biz bunları konuşmuştuk seninle. Penaltılar başladı. Ben normalde 4. penaltıcıydım. Murat Akın 5. penaltıcıydı. Ve giderken Yılmaz Hoca da yanımıza geçerken dedi ki Sinan dedi sen dedi 5 atmak istersin. Atmak ister misin dedi. Ben dedi 4 atayım dedi. Ve öylece son penaltıyı bana yazmıştı Yılmaz Hoca. Penaltılara giderken Emre Can Coşkun'un gözlerim içine bakıp abi biliyorsun değil mi? Geçen sene son vuruşu sen yapmıştın. İyi konsantre ol. Son penaltı yine sana denk gelecek demesi. Beni bir tık daha da çok heyecanlandırmıştı. Bir tık daha da çok hazırlamıştı o penaltılara. Tabii ki penaltıya giderken tek düşüncem hiç stres yapmadan gol atıp ondan sonra zaten Göztepe'mizi Süper Lig'de görmekti. Nasip olduğu için, bana nasip ettiği için, o sene olduğu için çok ama çok gururluyum ve çok şanslıyım diyebiliyorum. Çünkü şu an 3 sene geçmesine rağmen her o penaltıya baktığımda ve her arkadaşlarla konuştuğumda tekrar o heyecanı yaşadığım için ve o heyecanı tekrar yaşattığınız için size çok ama çok teşekkür ederim. İşaret geldi. Göztepe Süper Lig'de. Göztepe Süper Lig'de. Hey guys, first of all I want to say you that I'm happy to see you, all of you who is watching this video, and congratulations this historical day. When I'm thinking about this period, it was so difficult because I remember that we lost the several games and our situation was not so good. But the important was that we were family. Everybody support us in the bad situation. Our president, our supporters, all the staff, because this trophy belongs all of you guys, all of you who support this team, not only football players. So I remember when we came on the final game in Antalya and we go to the stadium before 1 hour and I see these amazing supporters. They are crazy. They are crazy. I've never seen like this situation in any club. So I was sure that we win this game when I see these amazing supporters. I love you guys. I am so much missing you and I want to say the words with you together. Please support me. Mustafa Kemali Azganeli. Mustafa Kemali Azganeli. Göztepe forever. I love you. I love you all you guys. Bye bye.